Miss Bell loved cats. One day she went to the pet shop to get a little kitten. Мисс Белл любила котов. Однажды она пошла в зоомагазин, чтобы взять маленького котенка. He was very cute. He had stripes like a tiger. He had a tail like a tiger. Он был очень хорошенький. У него были полоски, как у тигра. У него был хвост, как у тигра. He had a smile like a tiger. So Miss Bell named him Tiger. У него была улыбка, как у тигра. Поэтому мисс Белл назвала его Тигр. She loved her little tiger very much. Она очень любила своего маленького тигра. She played with him. Она играла с ним. She fed him. Она кормила его. She watched TV with him. Она смотрела с ним телевизор. Tiger grew and grew and grew. Тигр рос и рос и рос. He roared a big tiger roar. Он рычал большим ревом тигра. Tiger took over the whole house. Тигр захватил весь дом. And sometimes he made a big mess. Иногда он делал большой беспорядок. But he was still very cute, and Miss Bell still loved her tiger. Но он все еще был очень хорошенький, и мисс Белл по-прежнему его любила. Cats are cats, she said. Коты есть коты, она говорила. One day they went for a walk. Как-то раз они вышли на прогулку. Tiger stopped at the pet store. Тигр остановился у зоомагазина. Cats are cats, Miss Bell said. They love fish. Коты есть коты, сказала мисс Белл. Они любят рыбу. One of his fish grew and grew and grew. Одна из его рыб росла и росла и росла. But she was still very cute. Fish are fish, said Miss Bell. Но она по-прежнему была очень симпатичная. Рыба есть рыба, сказала мисс Белл. Thank you for watching this video. Please subscribe to our channel so you won't miss any fresh videos. Спасибо за просмотр. Подписывайтесь на наш канал, чтобы не пропустить новые видео.